Ibali likaLindiwe waseHewu. ULindiwe waseHewu usixelela ukuba umama wakhe nguye omkhuthaza rhoqo nomnika amandla. Nangona engumntu oneentloni nje, ngoyena mntu womeleleyo endimaziyo. Kwiminyaka emihlanu edlulileyo, amandla akhe andinceda kwelona xesha lalinzima lobomi bam. Kunyaka wam wokugqibela kwisikolo esiphakamileyo, ubomi bam baguquka mhla imbumbulu ephambukayo yandibetha entanyeni ngexesha kwakusiliwa eThekwini. Umnqonqo wam wenzakala ndaza ndafa amanqe. Ngexesha ndisesibhedlele, umoya wam wawophukile kakhulu kuba ngoku ndandingasayi kuze ndikwazi ukuzimela kwakhona. Ndaziva ndingaselolutho ebomini. Umama wandimangalisa ngeli xesha. Wazama ngazo zonke iindlela ukundithuthuzela nokuphakamisa umoya wam, kodwa ngenxa yokuba ndandisezintlungwini kwaye ndinomsindo, andizange ndikubone oko wayezama ukwenza. Ngelo xesha ndandicinga ukuba yimfanelo yakhe njengomzali ukundinceda ukuba ndiphumelele ndibe nobume bengqondo obuphilileyo. Ngexesha ndibuyiselwa kwisimo sesiqhelo, ndakhathazeka ngakumbi. Ndacinga ngabahlobo bam kunye nabalingane ababebhala iimviwo zokuphela konyaka. Ndandifuna ukuzibulala, kodwa umama wandisindisa. Engakwazanga oko ndandikucinga. Ngelona xesha lalinzima kakhulu kum kwaye ndamxelela ukuba ndifuna ukuzibulala, wathi, Ukuba oko yinto oyifunayo, akukho nto inokwenziwa ngomnye umntu. Ingaba uzinike ithuba elaneleyo lokucinga ngoko uza kwenza? Uthini ngabantu oza kubashiya ngasemva? Ingaba baya komelela ngokwaneleyo ngaphandle kwakho? Ngelo xesha iinyembezi zam zathi waxa. Ndaqonda ukuba lonke ixesha bendicinga ngam kuphela ndaze ndasilela ukucinga ukuba abantu abandingqongileyo bayandivuyela njengomama. Ndagqiba esikolweni ndaze ndaya ekholejini. Ngenxa kamama ngoku ndinamaphupha nolangazelelo. Ndiyacinga ukuba ngenye imini nam ndiya kuba nobuntu komnye umntu njengoko umama enzile kum. Wandifundisa ukuba mandingabavumeli abantu bandisizele. Ndiyambulela umama ngokuba ngumlondolozi wam.